Apa ndabwera ndi update yokhuzana ndi Ezekiel Ching'oma mlandu wake zilipotani makamaka ku khoti pajatu ndinalonjeza ndikalonjeza ndikumaonetsetsabe kuti ndikwaniritse lonjezo limenelo ndi update ikukamba zotani. Kwatulukatu zopsatu kwambiri makosana kuti mlandu uja akuti kuchoka pa Floyd kuti amafuna kaya apange zawu kamberembere choncho akagwera ponena kuti mpaka nakuti amafuna kupha Namiwa. Zopsatu zimenezo mpaka nakufuna kumupha pa zifukwa zotani nanga kuti zimayenda motani ndeti fotokoze bwinobwino motere kunena kuti Ezekiel Ching'oma anamangidwa last week and wakhala ali mchitokosi kwa 4 days at least 4 nights wagonamo ndithu mausiku okwana 4 leloli amtengera nde kuti ku khoti mwinaso mukuona chithunzi chimenecho kunayende kuti akuntengera ku khoti kungopanga benoti dzanjalo kuti bwanji kodi amamenya kapena chani dzanjalo kuli bandage dzanjalo. Anyways sitikuziwa ngati amazuzidwa afotokoza muno wakeyo mwina ngati angatulutsidwe pa belo komano mu khoti tu kulilongwe mu khoti la Lilongwe zikuchitika ku Lilongwe zinthuzi mmene moto ndi bwalo la milandu la Senior Resident Magistrate Precious Kondowe ndi amene akumva Judge Precious Kondowe ndi amene akumva ndi kuti mlandu umenewu wa Ezekiel Ching'oma akunena kuti Ezekiel Ching'omayi boma likumuyimba mlandu onena kuti iyeyu ndi nzake Gresham Lungu atanamanga anthu awiri lutewu. Anthu amene wawa akuti tu amafuna ndi kuti kukapha Namiwa. Mlandu wawo ndionena kuti anapanga fund terrorist activity akuti ndi kuti kutenga ndrama basi Ezekiel Ching'oma nkumatumiza ndi kuti zikafikire m'manja mwati zigawenga zikaphe Namiwa. Ndi kuti amatuma zigawenga kuti zikagwire ganyo ndi ndalamazo mene zimatumizidwa zapangidwa trace boma lakwanisa kupanga trace kuti zimayenda motani kuti mpaka na zimakagwiranso ntchito yotani. Fusobe limene lonoti akuti zinayenda motani ndetu makamaka mmene moto munali ndi kuti mu December pa 9 December chaka cha 2024 kukafika ndi kuti pa 7 June chaka cha 2025 ndi kuti kwakhala kukumayenda ndrama zimenezi ndrama zokwana 3.9 million kwacha 3.9 million kwacha kuchoka ndi kuti kwa account ya Ezekiel Ching'oma yomwe ndi ya banki ya Centenary bank account ya Ezekiel Ching'oma ndi kuti imapangidwa transfer choko banki kumene kocha kukagwera ndi kuti kwa account ya Gresham Lungu amene wamangidwa iso account yomwe ndi ya National Bank. Okay, ndi kuti Ezekiel Ching'oma kuvunga mwene kupanga transfer ndrama kumponyera uyo ndi kuti ku National Bank uyakaitenga ndrama ija ndi kuti makagwira ntchito perekano kwa zigawenga zija kuti zikampanga chipongwe Namiwa akuti tikumuletsa sapange mademo komanso ndi kuti basa angomusowetsa nkhani nayi imeneyo mugwira kunchita kazaro ndi kuti kaya akamusowetsa kaya aluziloya naye kuti kaya kangomuzinga kakampanga zotani zinthu zopsa kwambiri. Koma dabwa zoti mukunena zoona kuti izizi zona zimachitikadi kuno ku Malawi. This time ndiwene mungamvesese makosana kunena kuti ulamuliro uja suna ulamuliro wamasewera. Ulamuliro umene ujawo kunena kuti ife taupanga survive kudzafika pamene tili panopa ndizisomo tiziyamika ndithu ndizoona kuti ngati amapangana chonchi kupaka chonchi ma hitman chonchi nawo mukuzomvetsetsa kuti nanga zache mwendo banda zija mungathe kuona kuti zochokeratu kumodzi zinthuzi anthu ochokera ku kampu imodzi komano nkhani zake zimene zikukaphulika ndi zimene zizi. Ayi ineso sinimayembekezera mukamuona Ezekiel Ching'oma amaoneka tu munthu uja onena kuti ndi munthu waphewa mbiri samakonda ndi kuti zokangana kapena ayi. Of course ali ndi ka stubbornness mwa iyeyo mkati mwake mmaoneka kuti yayi ndi munthu oti samafuna zopusa komano ndi waphe pokhapokha mumukande. Ndifunso lonena kuti Namiwa anamukanda motani mkulu ameneyi kuti mpaka nano akafike popanga zimenezi kapena mwina make anatata kutumidwa ndi chipani kapena zimakhala motani chifukwa ndi kuti sitinambe tamvapo zoona kuti Namiwa akukhulana ndi Ezekiel Ching'oma. Ayi mwina mukanena kuti Namiwa ndi chimwendo banda. Yes, Namiwa anakwekwesanako ndi chimwendo banda ndi Moses Kunkuyu nkhani za black box nkhani zoona kuti kodi chimwendo banda sanapezeke bwanji mu ndegeja imene inachita ngozi kuchikangawa chonse chamene apezeke anakandana naye koma zonena kuti Namiwa akakangana ndi kapena kukandana ndi uyuyu Ezekiel Ching'oma ndi zodabwisa. Ndifunso lonena kuti amafuna amuphe pa zifukwa zotani Ezekiel Ching'oma kufuna kusowetsa Namiwa pa zifukwa zotani.
of course akuti amafuna amuletse mademweti chifukwa chomwe chikuperekedwa apa, koma tingathe kungonena zonoti iyi ndekuti no ndi kachinthu kongochokera kuchifukwa chachikulu kambali kamodzi nokochoka kuchifukwa chimenecho, chifukwa chinochi chonena kuti amutseketu pakamwa yeyo fwa chonena kuti amasowetsa mtendere. Nthawi imene jairu nthawi imene ulamuliro wa Congress ngati kunali munthu amene amasowetsanso mtendere boma limene lija anayiso ndekuti Sylvester Namiwa. Magawo angati achina Boni Kalindo adza kulawa achina Ntanyiwa kunayinde kuti fans ina ma activist fans ngati imene jai imathana ndi kuzunguza komane imazunguza kwambiri ndi maaudio maoneri kumapanga maaudio aziyenda ndi kuti masamba mchezo muzi ziponyedwa pa YouTube pa TikTok chanja zinthu ngazimezo andazimvera zimene zijazi. Komano kunali fans ina omwe manotify maaudio achani ife tizipita pa ground penipenipo ndi makonda kula wamenyesa ma press briefing opita pa ground fuati kamenye ma demo tikakumane nawo ku office yawo yomweyo tikakambirana nawo komweko ku polisi komweko anthu ake analendana anali achina Sylvester Namiwa kunayende kuti achina Edward Kambanje aja anthu amene no anali ma activist apa ground yeni osati no ma activist koma nde kuti no omakhala ndi kuti always basa ali pa phone ali kuchipinda kwawo ati ine nde kuti ndi kungalula wakuti eza kuti zakuti zolakwika aya wanali opita pa ground ndi amene anali ndi consistency nthawi zambiri amene amakonda kupezeka ndipo sizimatheka zona kuti no papita mawiki awiri yosapezeka kuti no wagwedezako zinkhani zina zake anali ndani Sylvester Namiwa. Mwakumbukira even nthawi imene ya mademo eja anavuwapulidwa kunsana kumenyedwa chani munthu wake anali ndani anali Sylvester Namiwa pa ground always kumene kuja kuna alibe awawa ngati achina Boni Kalindo kuna alibeko achina Ntanyiwa kuna alibeko amangoyankhula iwo aja masamba mchezo zikachitika komano awawa achina Sylvester Namiwa komanso ndi kuti no Kambanje ndi timu yawo fans imene iyi nkapita ndithu pa ground nawo mukhoza kumvesesana kunoti amafuna anaka mutseke pakamwa funa zoti ngati ruti ngavutike ngati tingagwe ndi zikuzokhaso magayi amene wafo chone kuti no magayiwa zikuona kuti akubwera ndi force ina yake tipange zoona kuti tatseke pakamwa ndeti kuti atseke pakamwa tipange banzi tisowetse mmodzi koma kuti timusowetse feo rokha tisapeze kuti alozedwa zala kuti aya anaphawa kuti wakuti tingorumano aganyo nawo aganyo azozoti ife mutipasa ganyo ona kuti tikasowetse munthu imene noti senchera yamasewera foti tikakagwidwa ndi kuti ifeyo moyo wathu oserere kundende mukuona kuti mulipire ndalama zambiri papa wabwira ndalama zimezi 3.9 million malayo kwacha kutumiza kumene kuku ayi ndithu kumachitikatu zinthu zoopsa ayi nangati ngatene bwanje mmene motu ndi mmene zililimo zangu ndidabwitsabe kuti mpaka na kauchigawenga kotero kamoyo kauchigawenga kotero ndi zoopsa kwambiri akuluakulu ineyo mmene ndimayiona nkhani kuti mpaka na zinayi zinafika penepo poti mpaka na kumatumizirana ma hitmen zinthu za serious kwambiri anyways sitikamba zambiri fazani uyu Ezego Ching'oma aziti stand panopa ndonera kuti sizoti ndolakwa yayo koti sinamugamule kuti zimenezo ndolakwa komano ndizoona tino ndekuti allegedly akuganizidwa kuti no amafuna kupanga zimenezozo ndeno tsopano ndi nthawi yonena kuti no koti limuweruze kuti kodi iyeyo ndolakwa ankafuna kupanga zimenezo kapena ayi nawo panopa ndizonena kuti ndekuti akufuna no azilembera mabelo kupempha mabelo kuti kuti mungati pase belo nangaso akhala 4 days ali ndekuti mochitokosi kapena mwina 5 days akhoza kumpasa belo akampasa belo atuluke mwina mwake apite ku nyumba azita kuyankhira pachane komano nkhani yake ndimeneyo mlandu waukulu kwambiri kupha iyayi afuna kupha wakuti akuti afuna Page achimwendo banda ankafuna kupha Frank Chawanda awaso Ezego Ching'oma ankafuna kupha Sylvester Namiwa makaye kodi kuphako moti simakhala pansi ndikumayinga yako kuti ndi chinthu chopsa kwambiri chanje moyo wa munthu umene uzitetezedwa at all cost sipamwe makhale pansi nkumana kuti yayi ndekuti basi ino tikango muchosa munthu ngati unoti mwina mwake ndi chiweto china chake moto opsa anthu inutu ayi maganizo anu aliwonse mu comment section mwalemezanso maganizo anu zathu fati pange emphasize up ndanena kale kunena kuti inu akongeresi amene nkhani zisizikuvekerani bwino musapangenso musamuonere ma video fande kuti muzitukwana apapa so mukamatukwana mukuphwanya malamulo apa pamalo pano pali malamulo amaletsa zimene zotukwana chani chifukwa chonoti YouTube ikwenekha yotetezeka nawo inu mukupitirizabe kutukwana kuti tipewe inuyo musamatukwane musamaonere ma video fande kuti muzitukwana inu muli ndi zifukwa zanu zomwe mutukwana ndipo ife sizotisangasa zimene zoti muziphwanya malamulo apano pafande kuti mutipangisa ngati ife tikulephera ineyo
ngati no munthu amene ndimapanga manage margin amenewa ma channel amenewa ndili ndi udindo onesese zonena kuti no malowa ndekuti ali abwinobwino pasamakhalizo fake nthawi inayi yonse kumapita kwa video ndimakhala notoyikane maganizo koma mwayike molemekezaso maganizo asa ndimakhala ndikumana zamezi sizo ndimangozinena ndicholinga choona kuti no ndi udindo wanga kuonesesa zonena kuti pamalo panopa pali bwinobwino anthu akutsatira malamulo nawo ndimanena no maulemu koma zikuoneka ngati no sitikumvana apo yayi ndikuwuzeni kunena kuti ineyo ndinapasidwa mphamvu zomwe inu simungakhale nazo fo inu ndongoonera ine ndi amene ndimayika ano zinthu pano ndili ndi space imene timayiti YouTube studio ndinapasidwa mphamvu ndi YouTube kunena kuti ndizitha kumachosapo anthu amene akupanga zosokonezawo teti zikuchosani kunena kuti tiwikeni ku blacklist yoti channel chisazaonekenso kwa inuyo ndipo ena ndapanga kale ndikunena panopa ngati pamalo panopa muzikwera kumatukwana ndikuwerenga makomenti ndi zingopanga zimezo sitifuna zonena kuti no mutu onongere ma platform anowa mukuziwa kale mbiri za amene takhalira kuluza ma platform nkhani zake zimezizi ina numafusa iyayi bwanji kuti munachoka kwa Malawi Trends kuzangosowa kwena umapita kwakuti so wapita kwakuti so wabaye mungo sintha ma channel sitingamaita kuuzana china chiyo so koma nkhani zake ndi zimene zizi tikufuna zonena kuti malo akhala otetezeka so kamaona kuti iwe udindo wako ndoteteza malowa ndekupezeka zono kungoyang'anira zikusokonekera ndekuti zingati kulimbikitsa sitikufuna tiduze ma platform panopa sitifuna tiduze ma platform athuwa ndetiye ntelemekezane amene mukuona kuti no pano ma platform athuwa samakusangalasani chokaniponi mupite muzikaonera ndekuti no za kongeresi mupite muzikaonera kaya ndi ku Facebook muzikaonera ngati mulibe ma channel mukauza anzanu kumeneko a media team akongeresi abwera azapange ma channel pa YouTube apa nisinthuso zabwino kwambiri a YouTube amavomereza kuti mukhoza panga ma channel muzapange ma channel wanu muzipangapo zanu koma osati mukabwera muzitukwana zimenezo zoayi ndi apapa nonso pano awa ndi mawu omaliza ndi zingopeze kuti ndikugwiritsa ntchito mphamvu zimene awa YouTube andipasa kuti channel yote zichibisano kwa inuyo chisazaonekenso kwa inu ena tayika kale ku blacklist tikunena pano zimenezo sitikuzifuna iyayi tilemekezerane pano tilemekezerane malamulo komanso ndekuti tipange zoti YouTube ikhale malo amene wina aliyense akabwera akhoza kumapezapo mtendere malo amene sipamakhala zinthu zosokonekera zotukwana zolawa zimenezo ayi akuti